peb tuaj mus ua zog laim nplej na, peb caij lub tsheb no tuaj. Tuaj mus deb li deb, tuaj tuaj ib ntsis zoo nkaus li mus rau sab hnub poob, ib ntsis ho yog sab hnub tuaj. Tuaj txog sab tsheb li sab tsheb, ntshe tuaj pw lawm xwb, yuav hlais tsis tau nplej li na. Tuaj txog teb lawm na. Lawv tej nplej mas zoo tshaj plaws li na, hlais quav nplej txij dua xwb yom. Nplej teb xwb tab sis zoo tshaj plaws li na, zoo tshaj nplej liaj na. Quav nplej txij dua, siab tshaj duav lawm na. Hlais siab npaum no ntshe liag khawb kaum siab pob hauv siab pob yom. Cov nplej no zoo tiag tiag na, ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Hlais txij hauv siab xwb na, tej tsob mas loj li loj, hlais ib tsob tau ib teg no los yeej muaj tiag na. Tej nplej no mas zoo tiag tiag li na. Nplej teb xwb mas zoo tiag tiag na, hlais txij hauv siab nkaus na. Cov nplej no zoo tshaj plaws li na, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus. Qhov no muab thaij rau ib tsoom phooj ywg, tsoom viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws qab ntuj pab saib. Cov nplej no yog nplej teb xwb tab sis zoo tshaj plaws li na, hlais txij hauv siab nkaus xwb. Zoo tiag tiag na, cov nplej no mas zoo tiag tiag li na. Pab zoo siab, pab txaus siab nrog cov tswv txaus siab thiab zoo siab tib si. Hais tias cas yuav mus zoo tiag tiag, tsim nyog khwv ib xyoos tu tej teb no los tsim nyog thiab nquag. Zoo tiag tiag li na. Cov nplej no mas zoo tiag tiag li na, zoo tiag tiag koj niam. Yog zoo nkauj tiag tiag li os. Hnav ib lub zam Hmoob es tuaj hais, tuaj nim no hlais tej nplej no, hais kwv txhiaj xwb os Hmoob. Cas tuaj pom tej nplej teb no yuav kho siab ua luaj. Rab me teb los roog ntum no es nplej liag los siab tib tiag es nplej. Ho caug siab ci plhaub es ua nyab tab ntum li no es kuv leej tub leej. Ho roog ces cev ntam ntsug tuag lawm tiag es nim tig rov nco txog xab yeeb plees nkaus. Nraum tus zoo hluas nraug yav ntuj thaum ub dam tsis niam tau. Peb tuaj txog nram teb, peb tsuas tuaj noj tshais na, nrog peb noj tshais na cov phooj ywg. Tuaj hlais cov nplej teb no nplej zoo kawg, tuaj txog mas sab sab tsheb kawg ua nws qhov sab tsheb no ploj kiag lawm thiab vim hais tias pom cov nplej no zoo dhau lawm ces pab zoo siab. Sawv daws tseem tuaj noj tshais zom zaws li no na. Peb noj mov na, tuaj txog nram teb no mas tuaj noj tshais. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus, coj nej los saib peb hlais cov nplej teb no na, zoo tiag tiag li na. Deb deb kawg tuaj txog mas sab sab tsheb tas zog, tab sis tuaj pom cov nplej no mas zoo tiag tiag, pab cov tswv zoo siab tshaj plaws hais tias cov nplej no yog nplej teb xwb tab sis zoo tshaj plaws li na. Coj nej los saib peb hlais nplej li no. Cov nplej no hlais txij hauv siab nkaus xwb na, zoo tiag tiag. Cov hnab nplej mas dawb paug xwb. Zoo tiag tiag yom Maiv Koj yom. Zoo tiag tiag na. Zoo tiag tiag li na, cov nplej no ntshe yuav nquag hlais heev li na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb hlais nplej na. Tuaj txog tuaj saib lawv tej nplej no mas zoo tiag tiag na. Hnub no zoo siab hais tias tau tuaj nrog lawv hlais cov nplej zoo zoo no, ntshe tshav kub los yuav tsis nco qab hnov tshav kub li na. Zoo tiag tiag os, cov nplej no zoo tiag tiag. Pab cov tswv zoo siab tshaj plaws hais tias tuaj ua deb deb los nplej zoo zoo tsim nyog kawg nkaus li na. Peb hlais nplej ib hnub no lawm na. Tej no mas nplej zoo tiag tiag lawm ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus. Coj nej los saib peb hlais nplej hnub no, tuaj hlais lawv cov nplej no mas nplej zoo tiag tiag na. Hnab mas ncees ais li no xwb. Nplej zoo tiag tiag lawm. Los mag pos xwb. Hnub no tuaj hlais lawv cov nplej no mas nplej zoo tiag tiag na. Coj zog coob coob tuaj hlais nplej zoo zoo thiab mas hlais lom zem xauv npo thiab nquag hlais kawg nkaus na. Hnub no tau tuaj hlais lawv cov nplej no, tuaj txog cov nplej zoo thiab siav thiab nplej zoo tshaj plaws, pab cov tswv nplej no zoo siab thiab nquag hlais tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg. Coj nej los saib peb hlais nplej na. Tuaj pom lawv cov nplej no pab zoo siab thiab nquag heev. Cov koj hlais siab luaj no me ntxhais. Koj hlais cov no, cov no tab tom ncaj qhov zoo zoo hlais me ntxhais. Koj hlais tes luv os. Hlais kom ib nyuag qis zog. Hlais kom ib nyuag qis zog tuaj sau thiaj zoo sau. Zoo tshaj plaws na. Hnab mas hlaws hlaws thiab hnab mas ncees ais li no xwb, cov nplej no mas zoo tiag tiag lawm. Hnub no tau tuaj hlais lawv cov nplej no mas zoo hlais tshaj plaws li na. Tseem tshuav tag nrho zaj puag nram no, tseem tsis tau hlais na. Ib ntsis yuav hlais los mus kom txog rau zaj nram no thiab. Hlais txog qhov twg ncig txog qhov twg los nplej zoo hlais tshaj plaws li os lawm. Hnub no mas yog ib hnub zoo tshaj plaws, tshav kuj tshav ntuj kub, tab sis cov nplej zoo hlais heev, yeej tsis hnov nkees kiag na, hnov nquag li nquag xwb. Peb hlais puag nram no los na, tes los kuj tuab, cov nplej los kuj zoo. Hlais txij nkaus hauv siab xwb na, twb ntshai tsam kaus liag khawb hauv siab thiab os lawm. Cov nplej no zoo tshaj plaws li os. Kuv ib tug mas nquag hlais tshaj plaws li, tsuas yog tshav kub kub xwb. Ib co hlais rau puag sab tod lawm. Zoo hlais tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Hnub no coj nej los saib peb hlais nplej. Ib hnub no tshav kub kub, tab sis cov nplej zoo zoo thiab zoo hlais tshaj plaws, hlais tsis hnov nkees kiag na. Ib pab hlais rau puag pem na, nplej mas zoo tiag tiag lawm. Ces hnub no hlais nplej lom zem thiab nplej zoo hlais ua luaj. Zoo hlais tiag tiag li na. Phauj Paj, Phauj Paj, tsam no tav su lawm thiab koj yuav hais li cas kom lom zem seb hnub no tuaj hlais.